Ahanba Maktada, Salai Story Channel Game Mahut Sinjaduna, Panthoi Mangang Mayambu, Taram no Oxavagaloinana, Ikok no Kurumjari. Ngasi Sumayam Gida Makta, Nungairaba, funga wari ama putuna lakjari. Wari asigi mamingna, Mahei Pubi Thouba Nupi. Wari asibu ibirakpana, Tamphasana Nameirakpam. Thouba ngasi so amuk amai bithoinugi mayumtana chena masana masambu wari sajari. Aigi ming Thouba kauze. Wari ase aigine. Anduga ina kanna cheli basina thangnaba khungi ise thoinu amai bi magi manaktane. Karigi chelino hairagana aigi abokto yam kanna naduna hauga kankhatpa fawba ngamdana leiba. Adugi ise thoinu kauba cheli bane. Wadi wahe leptana chen basisu. Cheloigeda. Abong na fana kanna narasu sida wuna tabasibu. Aina sumaina hairisa atagi nate. Aigi abo chahi helakli narakli base. Adabu amaiba amaibina sirani haini hek matambu tharaba. Hek tama sakalakani aduga siroi. Aduga aigi imung sisu daw yadaba haitare. Masi aina hek wakal tarakpadagini daw yadri base. Thabak ama tawbada mai sukpak paktaba haitare. Imasu ipasu ichi ani dusu. Isi ani de haikanade. Yumna paningliba, Nupana sufang fangdaba. Haina singnaba laasu, ahan badadi, hoi hoyana kini. Aduga naksila kan hekta kaiba. Masi at ahinade. Aigi si anisa, anam karakali. Isaw karafay, adunani. Aduga iti nupi koy jadri. Pangdaba nate ko, panglasu ay thamoy na koydabo oydaba. Ay di itanda wari saringida, ichi at huinugi yung hentoglaga chilamedana. Thouba wari leptuna amai bithoinugi thongal da changle. Amai bithoinu so anaba khara yengduna leirami. Karigino masigi angangsina kanna amuk chansila ibasina. Hai, hui leiko amuk chikpini. Chikta chiklo, thonglaga chathoke. Iche. Iche. Ekhoi yumda amukta chaluse. Aigi abokto handakti soidana siradawa maleba. Amukta kanbiyo ba iche. Aina khanglabani. Mabo anabada amu henjelena haira anise. Ibunga Thouba Nangi nabokto paksi kiroi. Khadrak yamna haiba nabokni. Aduga nang hekta phamuko. Ai mi la ise hana amukta yengkhige. Adudi berani he. Aigi abokto amukta layamdana ne. Adu ise thoino. Moigi anaba se kai anabano. Anaba mi amana. Lok lai haunida. Lok lai haune. As aidi yamna luba anaba rabo. Adugi oradi nomang kha futlaga thau. Swai launa fakradamni. Ise lao. Aigi abokto ngasidi ngahan khaiga mana haudiba khara thuna mukta chaseba iche ngai khoe nangi nabokto siroi hairedana amai bi thoinuna mi singdu thadokraba matungda Thoubagi mayumda amuk laklami aduga Thoubagi mapok ado amuk yengbirami ngahak leiraga amai bi thoinuna handak nabokse soidobu mandre he aduga hayengi numise noine chak ngata charaga leinauko Aigi abokpo ise thoino aigi abokse kanbasu ngam laroidro handakti thajade migi matam nabu laklabadi aikhoi noina phana kanna honarabasu pambai leiba janate Thoubagi mapana Ima nang aikhoi pumna mukpu thadoktuna chaladrane ima Thoubagi mamana mu aidi kaparoi mamangda su sirane na kapayaba kapthoraga sisu sidi Machanupi aniduna aboki bu kapkadra yum panba phangdabagi mathabu sagadra kapoida mapana aigi laibakse onthokna thidago ipa phangi nungai pham khangdana sikhi ima phangi macha masu singi khanbada nungai ba haibado karino hek khangdana sidawrido isa nupi ani sisu maboka mapu leiringeida amukta luhongbi hoge khanbasu hek phangde lau khara uba sisu Chahi khudingi tin tadana loini hek mangi yon thokragi tawbasu sitte karino aigi imungda tawribasibo masida aigi ima lebagi kharasu pharibani ima amuk laitrabadi aigi imungse kari oigani mamana aduda nate inkhol suni chahi khudingi henjang asuk yamna thabase maru lokna jaba phangba haibado sukya heyaude laitin khoiramba yabasu khoiram labani adubune aikhoigi imungse awa famda adum tai amai bi thoinuna adudi ai chalage ko ibungo Thouba
ai kau bala anu ko amai bi thoinu na chalage haina hairami adabu kana matana tadabi magi thokpa tawduna leirami Thouba na abo nang sikhinu abo nang sikhinu amai bi thoinu na tadini aina haiba wase sen piram dai bu he yoraba adumne tasina de bi leidoise ai selage yengune hanna phawba ingonda yenglakti mi sidi ai oina bu ikai ri ne as selage da moina daw yadana kanana yadoino mamana chatkraba mali he amai bi thoinu se mapana phareda chatkhiba mangonda piningai senga amata leiteba leirasu pining de aidi ado moi mapa kamaina tawse habano ima sibo kari tawni ima siba ngai batabani dana ima nang hayengdagi lairam lenda pabaga nungaina leuroko mama ai ima gi manakta leiruge ko hoi mapa ima se sor holi haiba khakta mangaire masa pumbadi asibaga chap mane ibema noi anina aduda kari tawribano sumang wairam chairi base amukta loisin sine macha napi ahal chawbina loisin ge ima law tombi chairi se amukta loisin si macha napi tombina hoi che adoi che ibani se yumpan basu khanglar da bazalo sak haira kaisu thiba nate ise ge ibani se aduga nupa amatana su ampamdri basibu aisu khangde tombi yumga panba khangradi aidine hu zaraga sijaki dawni aisu iche Thoubagi mache anido mabok sini haibagi wabadagi yum panba khanglaroidra haibagi wabaduna helami asumna namisi mahokre ayu angan bada sagai gi mi sing yausinarakle laikai su laknare aduga Thoubagi mabok siba ngaiduna leinarami ngai hak leiraga imungi mi sing ado kana kappa hongnare laikai gi hal singna handakti sira mali he khukap si hanaga iman manade ahal amana amu hoida sijaki bana phare masa masu singi khalaga waduna leidoi sarupudi ado kappa amu tokri ni kaidor jano naha amana ahal mayam hanubi sidre hawalaga ne saksang da sarawan machangkhri laikai gi hal singa duna ha hanubi do sidre saksang da sarawali haiba khara phingba nupa amana koriya aikhoi gi matam mangkai manghalaga sidre haiba nate moi imungna tawrisi laikai si sanariba laknariba haiduro mase ngasina hanba sunate mamang dasu anirak yawkhrabani sumaina sum tawdu erabadi ai hatok saramo haibro ahal singaduna madu yade ibungo madu phate tahoide ko adubune mathangdadi sire haiba chap chabi khanglaga aikhoi lasi natrabadi sumaina matam mangkai ngairaga laigumsi he nupa amaduna moi imungi mi usitaba sinane mapun si supa daw yadadana adum leise yengune moi gi imungi mi ama foba tholakte base tholaklaga ima sidre haba marol ama mayamda hek hairi faidana masunu par tholaise asimadi mi khara phagum tawdai Thouba tholaktuna laikai gi halaman mayam aduda khoiramduna mabok sidre haina hairami aduna laikai gi mi singa dosu magi mayumda loina hanakhirami asumna tha khara hawkhre Thoubagi mabok to sidrabasu na aduna de phamungda adum leirami aduna Thoubagi imungsi hanadagi hena nongma gi wabadi sum henjilaklami masina maram oiraga Thouba arap mafamda chatuna afang thabak suba hawrami machi anisu mamai mamit ado mahing ika khai lawlingba lawpengba nga phaba singchanba chatpa hawrami adoba nongmadi Thoubana thabak suba loiduna yumda halakpagi lambida malem kaubi leisabi amaga thengnarami aina thabak suba chalaise tha ahum sureko adobu yumpu singse thabak subagi sendi ama thekpinarakdemi kanano lambi mataida nupi manbi amana engonda kaurishina numidang wairamsida laigam oiramdanaba ibong aigi mateng amukta pangbiyo ayo midi oira maline kaidawragi chan nangina khongsidi ingakta ngairine sidi kamaina no ibong chelakpada to siline aduda sidagi wasa khara tari sida khetkhre
ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯄꯤꯌꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯔꯒ ꯆꯦꯟꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯗꯥꯎꯗꯥꯁꯤꯒ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯕꯨ ꯊꯣꯛꯑ ꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯗꯧꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯕ ꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯇꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯦꯀꯣ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯦꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯒꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯦꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯨꯝꯕꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯅ ꯎꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯄꯥꯏꯅꯔꯗꯅ ꯍꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯩꯅꯥꯀꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯂꯣꯠꯄꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯅꯔꯣ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯣ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯎꯒꯅꯨꯋꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯊꯧꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯟꯒꯟꯕꯤ ꯆꯤꯟꯗꯣꯡꯕꯤ ꯆꯤꯟꯇꯨꯝꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯧꯕꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯤ ꯀꯞꯄꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯆꯜꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒ ꯅꯥꯕꯒ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯔꯥ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯨꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯑꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯅꯅꯦꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯆꯜꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒ ꯅꯥꯕ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯀꯃꯜꯂꯁꯨ ꯈꯅꯥꯎ ꯀꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯃꯊꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯂꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯗꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯄ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯅ
Mamai fauba nongkhatpa ngamdana leirami. Aikhoigi imungda tariba dasasibu kari dasanune. Hanadagi asuk wana laiba tanjasida. Ibungo, nangna amuk kaina katlaga. Mabu yumsida amuk puduna laklabako. Yarisi mama, isagi laibagda asuna thoona tamlambagini. Aina nungaitribadi migi masase. Aikhoigi awabada amuk yauraniko haibasini. Chaubina, karigi laibagda tambano paba. Ikai khangdabi masigi nupisina aigi upanupa apangbasida oida padaba wari sajalaga phabiribane. Aina somda iwana iba phangdabagi matha sadana leire. Aduga moy anina kaina kale kaina. Hauji aikhoi anisa hena aribi lesabi haibado oirani ba. Adudi nati hei che nangso. Tombina, aisu nupa amaga miyam changdana kaina katpiradi phadobani. Adu oirabadi aigi awaba pumbasa loina kokladabani ba. Chaubina, masi pumba masigi tawngabi nupisina tholiba ngakdani. Natai chadrabadi kaina katliba miyamdasu mana hana hainaraga thamba mi ngakta oiramganiye. Yari deja, taningak tresum. Mache chaubiga tombigana. Ihenguni he, nupidi pusilakpada ngairi. Aduga matu sopa yadaba kangkhatpadi haurine. Ima, paba, moy enise hausimak tongana pizakho. Taning khijeda noy enise. Thouba, mausi naboki kada pusilo. Aduga nabobo khoiram halo. Hoi baba, la amale. Aigi aboki manakta changlasi. Machi ani aduna. Sakta siga masakasu damada phazari. Aikhoi ani gi saksina kamhaina tawrino. Khuthi ama. Mai ka sa ugi makuga chap hengmane. Aduga aikhoi thobagi nupi sigi mamai sina laina gumna thotnungna phazemi. Magi mamai sidi phazabaga nanbagada. Haying phauba tongba ngamloi nanthubada. Aduga aikhoi ani gi mai sidi hairegeda. Yare noi anisu khara ngangladi. Moi mapa hausipo kaidausi haibano. Tumpham safamnaga kaya mathong chadabani tawrise. Chaubina, adugani ima, aidi chak thonga maroi, mau thongalo. Tombisu, aisu thongloi, mau thongalo. He henjang hautabada ngasi mauga pumchai chai doribani. Taning khireda ko noi anisha. Somdana thobana malembu maboki manakta pusinduna. Maboki makhong sokna khoiram handuna phamli. Adubu ngaklibadi malemna maboki makhong soktuna hek khoirambaga maboktu wa ngangduna hawgalaklami. Ngahan kai hawgatpa ngamduna leiramba maboktuna hawgatuna wa khara nganglakpadudadi mamaga mapaga su changaktuna ingangakna yengduna leirami. Aduga malemna chaksu thongduna mabokpu induna pijarami. Maduna hena angakpa haibadu oikre. Chak henjangsu yamna haubana machi anido malemda hena kalakpasu phawrami. Asumna mayam chak chanaduna amuk pothanarami. Nong khara khara ngalakpa matamni. Mabokna hawgatuna mamai mamit masil maya sengladuna imungi misingbu hawtorakpado. Matamduda malemsu machil maya sengduna imung wairam loshili. Mabokna ibungo hawgatlone. Nasa nupi anidusu hawdo uthuna. Isugi isu sinane. Nganta hawgatana. Imung wairam sumang manggol wai sitana taidana tawribase. Mateng panglulau hayu. Nungaire ngasidi. Thonggal phawba thoklogi ngasidi. Isu thauba nangdi hawgatribara. Hawgatlune. Mauna tawribase mateng panglulau ne. Mapana. Aibu mangda taibunglane. Mama, hawgalune. Ima se thonggal thoke haribasibu. Aibu bhapmen amata tadrine. Ima sibu asingki satpa ngamlaba zalo. Moi mapa hawgalasi. Ibema noi ani am thun hawgalo. Mamaga mapaga do hawgatuna machanupi ani do hawdoi. Thaubasu hawgatuna malemgi mateng pangduna ising sokpa singkhaiduna mai hawgatpa tawri. Chaubina yengune ima masigi mauksina thabak aphabi sarise. Tombina madi imungdagi hendoktana thonggal phawba hekta waiteirimi. Chaubina aikhoina tanthorakanina kitana thabak phajanariba oirini. Hayeng hangchita ngaire wai phawba siloidoba. Matamduda aina masamse phoiragane khongpaksina kawraga tangadoribane aidi. Taning khireta konoi anise. Moi mapa imadubu kara yaukraba jano amukta tanasi. Lao mama
aswaida amuk tuduna leramba tare. Thouba, nabokto thonga thokibra. Hoi baba, abokto ngasidi mapangkal yamna kalle. Yamna su harauna thoki baba. Aduga inkol da thanaba hawai maru marangsu laurake. Inkol se phaidom haigatlamosu hairami baba. Ha, asengbra ne. Lao mama. Mahulak padagi akhoi imungsi kainomadi tawdore. Ima sibu asengba maki pungpha pharaba zatlane. Pharadi nungairani da. Ma layengna ba hotnabaga. Senabaga da akhoi se warabani ne. Thouba na. Ngasidi khubak mayai se yamna hagase. Yari su yamna chongi kari ba thoklaga dabano. Thabak chatki su ngarangi thodok tudagi chatre. Kaidawduina da. Hoida. Nong nini chatraga lore. Sen su pirak pana taba thabak tubu. Kanano thungal jang leiba ahalsina. Asidi aina hana thabak suramba yumbuduni ne. Kari mu hairak tu jano. Thabak tu soire halulau kain hairak tu jala. Mama, yam thajadana aigi amda lakpiri basibu kari tawbu yaurage. Ihe, leiredana. Aidi nangi yum thibada kayadi wakre. Nangbu inkol suribadubu kari thagi hairibano ne. Tanja adada malemsu machi ani dusu imungdagi thoglei. Mama, matamgi kari no sum thajinsirana inkol tawrambane. Malem, mamagi phida puthorone. Mana kanano. Masak mato onthong ingna phajakreda. Ado aina laise. Nangi thabak subagi awaman sendo. Pige haina laibani ne. Asengbra mama. Asengbani ne Thouba. Mama, phida somda laijare. Yare. Nangbo Thoubagi nupirane. Mane mama. Thouba, nangdi karam kanda nupi thiramliba. Ngarang thabak halakpada thibani mama. Ado laune. Sese. Sinane nangi seni. Nangna mamagida thabak surambadugi. Aduga sina imaugini. Sese lawshilo. Aduga nungai yaifana panmino. Onthokna nungsikreda. Moi anisina kanano. Namaga nabokara. Nate mama. Aigi se ngaktani. Thabak sumandana ahan malabani. Chahidi yamna angangni. Aikhoi maga pabagana dama halibani mama. Ha. Adudi yamna angang waine. Adudi phare Thouba. Ai amuk chalagi ko. Ngai ko. Nachi anishi leishabini ko. Jawbina. Ma leishabini ibani mak kari halno khangdini. Ibema. Isau langlabadi nayum panba khangloi. Mama ne noi anigi nupa afaba thibirake ko. Adudi Thouba ai amuk thokle ko. Hoi mama. Machi ani aduna. Ibanagi nupa thibirake. Malemna. Iche se ahanduna piramba sendune. Sina ichi anigi phajaba phiro layo. Jawbina. Kadai sida piro. Sakta siga yum sida leiba yana bo hanabada afabiga susari. Ngahak leiraga Thoubana thabak suruba yumbu amasu Thouba thiduna laklami. Aduna su Thoubagi thabak subagi sen pirami. Aduga malemdasu nungsiduna sen pirami. Malemda piramliba sen ado tombina amuk laktuna lawki. Ngahak leiraga maboka mamaga mapagasu ingkholda thanaba maru marang mayam ama puduna lai. Maru marang singado Thoubaga malemgana chawraba ingkholdo tauba sengba tawduna henjang napi mayam ama tharami. Aduga maboksu haujikti masak kanduna chatpa chenba phawbangam lami. Aduna mabokna Thoubagi napi malemsi mahei chenbi lairembini haina yamna luna tawbirami. Mingondasu masu napi malemsi mahei chenbi lairembini haina thagatuna talairami. Somdasu machi anindudi mina malembu nungsiriba makai moi anina kalaktuna malembu thina tawbirami. Khara leiraga machi anidusu ahan khara laklaga mamau oijarage haina mangol karaklami. Adusu malembu luna tawjaba Thoubana thabak suba yawruba ahanduna sinbibadagi. Adubu machi anidugi wakhandadi moi anina phamanbadagi mina haina singnaba laklibani haina khanjarami. Jawbina. Aise yumban ba khangdorabako. Nungaireda sidagi hena nungaiba kari amuk leirige. Tombina. Iche aidi harau mandana
ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯕꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯅꯥꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯕꯨ ꯐꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯕ ꯐꯕꯗꯩ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥꯒ ꯃꯧꯒꯁꯤꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯕꯣ 이바니디네 lohongdoba kuidre aduna nungsata thabak subada talle tongbina mahingsi phauba yang wana kokla ibasida thabaka suba ngamjare idi mahing phare ido mausina hidak takpadagi phare iba natro aduga ngahan khaina noi napa tawgi thabak suba sukyaw yawdiro noi ania mausina yomsida hek lakpa namitai ni noi ani na thabak su haba yadribase Jaubina abo haujikti mauna loina suradabani ibani leisabi taning de hey marai ka kondana narai do thadaluro noi ani su lohonga kandane nipa mayumda marai na ocharani Tombina kanana otawriba ota olo aina dam hena ot khaige he khaya da non he noi ani na ngasi nawa naiba phangjadawri do mausigi mapandagi ni ne yengune aina kum leina chudana chahi kaya leirakpado mau lakpaga swai launa phakre inkhol koiba yadaba inkhol se haujikti pungsang sangle napagi lawlok tabadu so handak khupha zadana phau pale aduga nawa naiba phanglaroidaba noi ani su haujikti maugi mapandagi lohongdawredana aduna ne mause luna taw mause mahai chenbi ni ko mahai chenbi chaubina taning jeda abogi hitang tawbaga mause mahai chenbini lairenbini na nupa phabi mama mapa phawba leitrabi mathong warang khangdabi sibu sakta thi sidia noi ani ne madugi mahai soidana phanglakani he noi aduna ne abokna hairingai da ne noi ani wakhal ta jahauko mabokna phana hairabasu chawbiga tombiga da mabuk phattaba mauda otpa leplamde khara leiraga chawbiga tombiga do lohongkhre aduga mamaga mapaga su haujikti phau phajana loktuna lawyam chaba nungaiba haibadu oirami aduna haujikti mamaga mapaga do masada napal lakpa wajaw ngangba su horakpada natana machanupi anigi ta khanba maugi khandaba mama mapa haibadu su oirami oirakliba phibam maduda mabokna mamaga mapaga da phana nganglabasu haujikti machanupi gi hena khanduna maboki wagado tadabida tawrami machanupi ani dusu mapamda toina laktuna arai bu honbi pukhiba aduga lakpa khudingi malembu minai dongna tawbiba su leplamde aduna nongmadi mabokna mamaga mapaga da cheiba ngangba tawrami mapana taningre ima nongambadi numitaba ma adum isau langlaga le ima nachawa haike ai nangasi phau mayam haptana lawyam chaba nungaiba mi ama oiribase aigi hona zaman mapanani ne imana mauda da mana pi badu natine mausina yamna phabi mahei pubi lairimbi oiramadi mama mapa do hinglam moidro mane na mabu yon thoklam gadro ahanne na asi phawa khangdine aduga ne mausina kari gumba nupi pogla aba yumsida leiba yaroi nupa pogla abadi phai natrabadi ai yumda leiba yaroi noi ani dia hingchaba haibado olammedana kari aibu hingchabi kaina moi mapa nama se sikhibana pharabani ko mana naba pharaklagan hena wari he aidi aina sikrabadi noi na nangak haigalaga chalibado chatni adubune noi ani na chalibali chatse imadi pamde ko taning khidde ima nangse ima nang sikrone som mahina raktrene tanjadada thaubaga malemgo changlaktuna khami ima khanaganuwo abo khanagumse yamna phabi mahei pubi lairembi dunine hai mathong marom khangdabi nupi nang leidana yumsida isa nupi ani do maning tamna lakpa ngamdrene naboksina nangi hakal changbada ima yarida
Kanagano haibugibo, adumaina kanana ngangnage. Is, loiredana isa nupa amakak yawbasidia. Hai Thouba, nang nupi nang amba adahamara oireko. Namada phawba nang chin khumba ngamleba. Ima, chin khumba natine. Kanagumsi, abota susaibigano haibanine. Thouba, nang natudu puraga, imungda changkro chalo. Noi ani oina changkro, yengningdre na sak ani do. Aduga ne, nasa nupi ani do, mapamda toina lakano hayu. Moi ani na laaga hoon bada. Imauga isugi gane, amata lehaudre. Kari haiba, aigi isa nupi ani bu, lakhan gano, pot hon bayar haiba. Adusu, masigi mau mathong marong khangdabi sige. Adu oirabadi mau nang oina, yumsida laiba yaroi. Chalo, chakro chalo nang. Hai hingsabi ko saibiya. Mau se masawai sangdrabani ni hey. Ingano ni hey. Anganga loin hek sira sanu. Chakro chalo, nang yumsida laiba yaroi. Ima, kaino iman tawbiriba sibo ima. Moi baba, nasa nupa na ingonda ileibadu udro. Adusu kaisu nataba nupi sige. Masigi angangse, phugida masi. Mama da inba nang. Baba, inba nati. Baba, masi ay isum karakta na ne. Thouba, napada phati ni hey. Baba, mabu Pubi gano. Ay chalage. Ay yum se thadok to na chalage. Mabu Pubi gano baba. Nang karigi chatoy no. Yum masa. Ibani gi su yauri bane. Nang chatpe yari. Nang ay ginupi ni. Imung sige mo. Baba, ay ngonda phubadi phu. Aduga aboka malem gada thina ngangbadi yaroi. Aina hairinga ko baba. Natrabadi ipa oirasu. Karino ibung. Nang napabada nganglibadu ba. Adumaina kanana mapada ngangnage. Se, babada lale hayo. Ibung, hayo ibung. Mapana. Noyani, aigi yumsida laibi yaroi. Chalo, chakro chalo. Mapaga mamaga na Thoubaga malem gado phuduna yumdagi tanthoklammi. Mabokna phana kana themduna pharabasu yadana Thoubaga malemga yum thadokduna chatkre. Moi ani na yum thadolaga chatkhibaga mabokto namidang kaptuna tungkhibadagi amuk hana haugalakidre. Aduga maboki sora loibaga machanapi ani dusu nupa mayumdagi phuduna talaklami. Oirakliba phiba maduda mamaga mapaga do ngakpa kiba amadi phawrami. Tha kharagi matungdadi machi ani do mahing ikaka khuthi charakdre. Mapaga mamaga su ingkholda hauriba mana masing singado loina pattana pumdana mangbata natana lausu tintaduna loina manglami. Sida natana phau khara kota yauribadusu uchi mayam amana chaduna phawhaw ngakta takhirami. Somdana Thoubaga malem gado arapa mafam tingya amada yumacha ama saduna ingkhol koiduna machanupa amasu phangjaraga nungaina leirami. Aduga anakpa khulgi misingnasu Thoubaga malem gasi yamna nungsibiduna yam lunasu tawbirami. Chahi amagi matungdadi mama mapa machi anido wakhal tarakduna Thoubaga malem gadu koithi thiba horaklami. Adubu thengnabadi suphang phangkhidre.